Glynebwy yn dod i pwysau cynnar ar lein Pont-y-pŵl. Nhw oedd yn fuddigol o'r wythnos diwetha o 40 i 15. Ac yn edrych i groesi yn gynnar fan hyn. Joe Davies ar dacl yn y bêl yno i Sean Parry. Y chwaraewr ryngwladol o Ganada yn tirio cais cyntaf y prynhawn i'r ymwelwyr i Glynebwy. Ymateb mae Pŵl yn edrych i wneud nawr. Liam Antrobus, gwaith da gan yr ail reng. Bron a colli'r bêl, cofiwch. Morgan Lloyd, brysur wastad wrth y bôn. Harry Ford, un o'r to ifanc arall. Yn bwydo Minto, Evan Minto. Cais gwych, ymateb gwych gan y tîm cartref Pont-y-pŵl. Pont-y-pŵl yn dechrau ffindo'i rhythm fan hyn. Minto yn enwedig yn amlwg, torri un tacl. Y bêl ar blat i Lloyd. Dwylo hyfryd yng nghanol ca gan Johan Evans a Pat Lewis yn tirio am ail i Pŵla. Gwrth ymosod, mae Richards yn neud rhedeg mewn i Bowden o bosib. Na, chwarae mlaen medd yn dyfarnwr ni. Ben Connor, gwrth rycio gan Pont-y-pŵl. Scott Matthews yn danlwytho. Mas mae'n mynd i Marcus Jones ar yr asgell na torri nôl tu mewn. Dangos i gryfder ac yn ymestyn am y cais. Trydydd cais i Bont-y-pŵl. Maen nhw'n reoli. Richards, hir, reit lawr ganol y ca. 19-7 yw i. Pont-y-pŵl ddim am wrth ymosod. Hir a nôl yna. Yn ffansi dalu. Mae Griff Tuff yn fyd. Bach o bwysau. McDonough yn taro hwnna lawr ac yn casglu di hefyd o dan y pist. Mae Carrick McDonough yn mynd 24-7, y trosiad i ddod. Ni'n hwyr nawr yn yr hanner cyntaf yma. Glynebwy yn edrych am rhywbeth. Edrych am un sgôr arall, 26-7 ar reoli. Galed i gredu. Nhw sy'n arwain Super Rygbi Cymru. Ond maen nhw dan bwysau aruthrol Jenkins. Ryan Jenkins yn cripa drosto, yn cael cais just cyn yr egwyl. Yn anhygoel bod Glynebwy nôl yn yr un cornel. Dyma beth maen nhw wedi bod yn arbennig yn neud. Gyrru'r lein, Ieuan Morris yn edrych am gais arall. Y bêl na o Dani Gysele yn hyrddio ymlaen. Mae'r pac a Morris lawr. Trydydd cais i Glynebwy reit cyn yr hanner. 7 cais yn yr hanner cynta yna. 4 i Pŵl, 3 i Glynebwy. A Glynebwy sy'n dod i'r pwysau arno fan hyn. 5 pwynt o fantes gan y tîm cartref Pont-y-pŵl. Y pac yn aros. Morris yn casglu. Y law mas. Mantes. Tuff i Lloyd. Rediad hwyr gan y Morgan Richards. Torri tacl. Mae fe o dan y pist. Ni'n gyfartal ar trosiad i ddod. Dwi'n bwynt ar reoli nawr mae Pont-y-pŵl. Wedi bod ar reoli ers yr eiliadau cynnar. Scott Matthews! Modfeddi yn bryn. Lloyd yna, y bas yn hir i Joel Mahoney. A mae Pont-y-pŵl nôl ar y blaen. 5 cais. Elyddion ar y ca i Glynebwy. Un o'n nhw, Joe Franchi, yn y penwys glas yna. Fe sydd ar bêl. Sean Parry ar ei ware. Mlaen mae Franchi mynd, y linell gais yno. A fe yn tirio, yn dod i yr ymwelwyr nôl ar y blaen. Mae'r elyddion di wneud gwahaniaeth i'r gêm yma i Glynebwy. Bydd y pac yn trial gwasgu Pŵl yn y sgrym yma. Bêl dal mewn, ond yn seithi mas. Tuff! Lawr yr ochr dywyll. Mae'r mewnwr yn mynd yn ymestyn mantes Glynebwy. 6 cais. Franchi ar tafiad. Curtis Gregory lan yn uchel yn y lein yna. Trial chwarae trwy'r canol. Hyrddiad da gan Ethan Phillips, y bêl ar blat i Tuff. Jones, mae wedi gweld gwagle. Iwan Bowden yn cwrso. Yr bêl reit lan i'w gôl. Cais arall i'r ymwelwyr. Efe dyna'r gêm. Mantes o 14 pwynt gan
Glynebwy, ond mae Pŵl yn dal i daflu pob dim. Lloyd at y llinell gais yna, Ford ar draws, mae'r gic yn mynd. Ar blat, y gic yn berffaith i'r cefnwr Ellis Davies. Dyw'r gêm ddim ar ben. Glynebwy, mwy o bwysau, modfeddi nawr o'r llinell gais yna. Ond maen nhw am chwarae o hyd, a Dorian Jones yn gweld gwagle unwaith eto yn dod o hyd i Iwan Bowden. 8fed cais i Glynebwy am gêm mae hon wedi bod. 14 cais yn y gêm, 2 bwynt bonus i'r ymwelwyr. Y sgôr terfynol, Pontypool 38, Glynebwy 52.